Okay. Now she's adding some olive oil on the top of that. And now it looks like this. Very creamy. So yummy. เดี๋ยวอันใหญ่เราก็ใช้ห่อเอาแล้วกันค่ะป้าเปียอันเล็กคงจะเร็วอ่ะแต่อันใหญ่คงจะแบบหนูว่าถ้าไม่ห่อไม่สุกอ่ะอันเล็กไม่สุกเชื่อเถอะเพราะไฟมันแรงมาก มันก็ห่อไปหมดเลยแล้วกันมันไฟแรงจริงๆ หนูกลัวมันจะไหม้ข้างนอกอะค่ะที่ผิวมันอะ This is how it looks like for the pork. Look like pork swimming in green sea. Green sea. I think she's gonna add more oil, and we're gonna leave this overnight. And tomorrow we're gonna put them on a skew, and yeah, grill them.